Está 100% comprobado por mí misma que cuando me duermo con el aire acondicionado puesto, ese sonido que hace el aire acondicionado hace que en la noche tenga sueños más vívidos y extraños, hace que tenga sueños locos. Yo no sé qué hace ese sonido de verdad, porque viene siendo sonido muerto. Que alguien me explique qué es lo que hace el sonido muerto en el cerebro para que se tengan esos sueños tan extraños, porque de verdad hay una gran diferencia cuando me duermo sin el aire acondicionado puesto, sin tener ese sonido que produce el aire acondicionado, a cuando me duermo con el aire acondicionado puesto. Que alguien me lo explique de verdad, porque paro teniendo sueños realmente extraños, vívidos y perturbadores.